Kagiti sa sarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon. Tayrugi tayon, ti sarsarita tayo, anapaulwan. Bunga, ti bisyo. Nasulina kan adayo iti sibilisasyon, ti nakaisaadan ti balay da monching ubing. Nariga ti adda pa nagbiagda, ngam saan ati kinariga ti panagbiag, ti pagparparikutan ni monching, kan ti lola na. Ti kangrunaan aparikot dagiti aglola, kat ni Marife, nga ina ni monching. Malaksin ngamin anauyong kan nasadot ni Marife, nalaing pay daytoy nga agbisyo. Iti maysa nga aldaw, kat. Hoy, Munching, ingka man gumatang iti arak. Ala ni nanang, nakasapsapa nga maara ka dagos ti pagatang na. Anyaya ti bibiyang mo, kaya't kung arod ti arak. Ingka gumatangan Yag yung arodan ti paggatang ko, nanang. Nata, dumawat kit din. Anay ko! Apay ngay ngagkatos kayo mata, nanang. Iso nga rod asika ti ibabaon ko amapan gumatang, tawan ti kwarta, kalpasan na, dawatom kanyak ti paggatang mo. Ngamawan mo't kwartak, nanang. Ay, hindi ka gulbod. Amok ang nagtrabaho ka ni Mang David, idi kalman. Iso nga dati kwartam. Ala, ingka gumatang, sakbay nga dadakdaka sa maramid ko ka. Lola Lumen. Apay, barok. Ay na, ni Nana Marife. Nabarta ka jetersena da nana ka ring. Anya, kasano na pasamak dayta, kat pinanawak iji balay mi itay, ang nakaturong pailaang. Adda jetersena, Lola. Nabartak. Inak ko mga rod ibaga kada kayo iji balayo. Ngam, naimbagta nakita kayon ditoy. Ay, una yan. Ni Marife. Ala, tao mayak. Agiddantan, barok. Ay namunching, tiam mo ni lulam alumin, kat adda ka ije balayo akadwa ni nanang maw. Rimwarak tata, taimbaon nak ni nanang. Ay sus barok. Amom ka diyan ang barbartek ni nanang maw. Anya? Day tati agpaisaw. Ala, tata karyas, pasensya kayo na. Labsan kayo pa'y ditoy. Nas ka na makawid akadagos. Tamangan mo niya ti mapasama kininanang ko. Nakaturogan ti inam, apok. Iso na lang ta nakakaasi ak anangay ayo kan kuana. Itay na isang petkon dito'y balay. Unay ni nanang ko, Lola. Apay ayakas ta ti aramid na. Jak masungbatan day ta sa lutsud mo, apok. Lola, Amok asik ati mababain iti aramid ni nanang mo. Gamanya nga rod ngay kat saan tamat amatubngar. tila pagdanagak, Lola. Amangan mo niya ti mapasama kininanang ko. Gapoy tinakaro pa nagbisbisyo na. Apok, Ipatpatag ko ni nanang ko, Lola. Katjak kayat nga dadakas sa mapasamak kan kwa na. Sa dinutayan ko, ti amukat adak iji balay. Tana iturog ko, gapo itinalaos abartak ko. Ano? Apay nga, adak mo tanitin. Anya lugar da ito eh. Marife. Ha? Sino ka? Apay akalat ka nagparang. Nagapuam. Di mo sa lutsudan na nagkapmak. Ha? Anya teramidam kanyak. Plano na kadi apatayon. Saan? Tulungan, Dak! Tulungan, Dak! Tulong! Tulungan, Dak! Tulungan, Nanang! Nanang! Agring ka! Nanang! Nanang! Anyat mapaspasamak kan ka. Asog ka nga asog. Tagtagainap na gayam. Ay, yalanak man iti danom. Tapno da serbem. Darasam! Ay na, manang lumin. Panagkunak kat awanan tinamnamang agbaliw pa ni Marife. ay
Ay, Karyas. Tano agbaliw pa'y dayjay. Nagbaliw human. Ay, una yan. Kaasimat ni Moncheng nga apok, no kasta. Uwan nga rod man ang lumen. Sapay nakasingsingput ni Munching. Unay mat nga minan ayan ni Marifay. Apay akas jay mat tinagbambanagan na. Manang lumen. Gam sa anak ama po kawan itinamnama, Karyas. Namnama haag adumteng tulat tatigundaway. Nga agbaliw ni Marifay nga anak ko. Ang gingaita. Diyak pala malipatan dyan na itagtagainap ko. Sino nga to dahil ang babae? Anya lugar dyan na itagtagainap ko. Anya kumaga po ang panunutak dahil dyan. Tagtagainap lang dahil dyan. Isasan arumba nga iso ti pampanunutak. Nanang? Oh, naimbagtadakan, Monching. Mangtad ka man iti kwartam. Ha? Ngam nanang awan pa'y ti kwarta. Hoy, di ka man nagulbod. Amok nga da kwartam. Iso amangtad kan, sakbay akabilan ka. Ha? Kartingam, mangtad kan iti kwartam, tamakain inumakon. Unay nanang, aginom kayo manan. Diyo ka diamo makapadakas day tayo ti salon atyo. Hoy, Monching, awan ti karbengam amang balakad kanyak, ah. Siyak ti inam, iso nga agtungpal ka laang iti anyaman nga ibagak. Awanan ti sabali. Maladingita na kiti kasta mapaspasamag ken ka, Munching. Johnny, Ngaman niya ngay nga rod. Narigat mat no guraem kit din ti inam. Gapo iti panagbispisyo na. wan nga rod. Jakmat kahit nga agsakit tinakam na kanyak. Ngamin, iso ti inak. Gayem. Ngam ti pagdanagak. Ang mga nuan yan tukid iti mapasamak kan kuana. Gapo iti nalabos sa panagbisbisyo na. Ne, Mang Karyas. Anyat ar-aramidam ditoy. Ay, unay kan Marife. Nabartek ka manan. Kat, anya ko ma. Diyak mat dinawat kan katinaramat ko. Nagbarta ka. Ay, unayin. Sapay nagalas ti tabas ti dilam, no kasta nabartek ka. Anya nagalas. Day taro pam ati nagalas. Karyas. Na. Unayin, tadi nakmataraamunan. Bir-bir nga sa nakmadlatan. Nanya kumaga po araman ka ngay. Ha? Buisit ka kitde. Makapasurod ka. Ay, unayin ni Marife. Nagalas ti aramid na, no kasta nabartekan. Moncheng, apok. Sigurado ang nabartak man rin jay inam no sumangpat. Lola, Ang mga no komporme man laditan alawlawatin na no sumangpat ang nabartak. Iso akasaya atan no saan monton ngay kaskaso. nga masino nga iti mga sikaso kan kuana no bilang, Lola. Nang runan no saan pa anangan. Ngam apok, ang mga no kabilan na kantumanan ti inaam. Saan nabalin, Lola? Tinapateg. Maasikasok ni nanang. Anyan tinaramid ni Auntie Marife kada kayo, Tata Karyas. Ay, uwan nga ron, June, barok. Ngamno kas diyan na bartak ni Nana Marife. Napnapanan na nga rudan. Ay, jakon mo barok. Tayo di pinanawan na. Nagawid akmutin na. Ay sus, sigurado akaasimanan ni Munching agayim ko no kasta. Ha? Apa June? Amangan nga minno dangran tumanan ni Auntie Marife ti gayim ko. Anya? Kasjay nga min ni Auntie Marife, Tata Karyas. No maminsan, oray no saan anabartak, kabilon na ti gayim ko. Sa dino ti ayat ko. Diyak malagip no kasano ang nakagdengak iti day ta lugar ah. Anya lugar day to eh. Adda ka dito'y lugar nga ayan dagiti mauro-urang. Kan nadadailan anagunag, Marife. Ha? Si kamanan? Sino ka talaga? Saan mo nga amuan no asino ak? Apay, awan ka diti madlaw mo, iti bagim? Ha? Apay ajak makita ti aking tanga apasot ti bagik. Napanan ti tiyan ko.
Adda iti sangong. Kastamutan dagiti nagunag mo. Apay akas namutan. Tibarak. Apay akas lamarunrunutan. Kan dagiti dadumapay ang nagunag ko. Apay madadadaal damutan. Gapo iti nalaos apan nga busom iti bagim, Marife. Anya. Nalabas ti panaginom kan panagsigsigarilyom. Iso adagiti nagunag mo. Ininutan a madadadaal da. Anya. Amok aluklukon nak. Kasano ko maasi bibiyagak pay? No talaga adagiti nagunag ko dagita. Si bibiyag ka pa'y. Gapo iti pan nakabalin ko. Saan? Diyak mamati. Tagtagainap lang da ito'y. Naskan agriingak. Saan Agriingak. atag tagainap daytoy akas ididamo, Marife. Agpaypay so daytoy a mapaspasamak ita. Gapo iti pan nakabalin ko. Pudno amin a makitkitam. Katno apay nga inaramid ko ti kastoy. Tapno ipaamiris ko ken ka ti biddot mo. Adapay namnamam no sardangamon ti bisyom. Ulitak, Marife. Sardangamon ti bisyom. Sakbay a permanente a madadael ti salunat mo. Nanang, pasensya kayo na naladawa ka nagriing. Mabit lang. Anak ko, ingka pa'y maturog. Awan mo ti eskwelaam ita, saan ka di? Ha? Aglutluto akpay lang iti pagar mo saran tayo kada nanang. Imo na ngamin nga imbelang ko dagiti basyo ti arak. Kastamot kan adi nalosak dagiti rungrung ti sigarilyo, ana iwara di ti balay, kan iti aglawlaw. Nanang? Kan pakawanan na ko ma. Monching, anak ko. Di kagdanag, manipod ita. Jakon tumimtim iti arak, kan jak matan ag sigarilyo. Nanang, anya ka diti mapaspasamakan ka. Nakaamiris akon, anak ko. Jak kayat amasayang ti gundaway ana itad kanyak. Manipod ita. Salwada kun ti salunat ko. Taos to ka. Awan tinasayaat nga itdan ti bisyo. Taamin abunga ti bisyo. Kat saan anasayaan. Nasdaaw ni Monching iti kalaat a panagbaliw ti inana ubing. Ngam naragsakan daytoy kat napalalo ti panagyaman na iti na marswa. Gapo ta naamirisan ti inana ti saan anasayaat nga ibunga ti bisyo. Bueno ubing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo ngayon surat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing. Kaya't kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor?
Kan saan kayo nga agal-ala, iti saan nyo ako kwa. Alaubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.